Кадай дээриме көрүнер ышкаш. Оол-чурвалдан хайырланыңардан ышкаш. Инек чылым көрүнзүннер ышкаш. Ийис белдир төлдер көвей болзуннар ышкаш. Буга-чылыг күштүг болзуннар ышкаш. Буян-кежик чон кыдаразыннар ышкаш. Төөгүнүң оруу-биле дөрле-даңда ёнал кылдым, булуңнуң чаңы-биле буян-кежик дилеп ор мен ышкаш. Инек чылым эртсин ышкаш, инек чылым эки эртсин ышкаш. Агаар бойдус оожургалдыг болзун ышкаш, от-көстен хайыралдыг оожургалдыг болзун ышкаш. Далай-судан дагаар болзун ышкаш, Будай дээриме көрүнер ышкаш. Оран-делегейиме көрзүн ышкаш. Оглум-кызым эки чоруктазыннар ышкаш, ажыл-ижи чайгаар бүтсүн ышкаш, ышкаш. Амыдырал-чуртталгазы сайзыраңгай болзун ышкаш. Ажыл-ижи чайгаар бүтсүн ышкаш. Амыдырал-чуртталгазы сайзыраңгай болзун ышкаш. Акша-мөңгүн чанынга кирзин, холга кирзин, ажы-төлге эмек-демек дуза болзун ышкаш. Кудай дээриме көрүнер ышкаш, кулбуңга айындырарлап ор мен ышкаш. Ажы-төлүң ажы-төлү эки өссүн ышкаш, аразында эптиг-чөптүг харылзашсын ышкаш. Октаргайым көрүнзүннер ышкаш, оожургалдан чонумга хайырлаңар ышкаш. Ада-чуртум эки чорзун ышкаш, албаты чону аас-кежик быжыглазын ышкаш. Делегейниң чону-биле демниг өглүг чурттазыннар ышкаш. Хаптагайның чону-биле ышкаш, харылзажып эки чурттазыннар ышкаш. Буга-чылда эки кирди эртсин ышкаш, буян-кежик күштүг өглүг делгем чорзун ышкаш, инек чылы эки эртсин ышкаш, ийистерлиг ажы-төлден хайырлаңар ышкаш, буян-кежик ажы-төлге келзин ышкаш. Төөгүнүң оруу-биле дөрле-даңда ёнал кылдым, бурунгунуң чаңы-биле буян-кежик дилеп ор мен ышкаш. Бурунгунуң чаңы-биле буян-кежик дилеп ор мен ышкаш. Амыдырал-чуртталгазы чиик чорзун ышкаш, ажыл-ижи чайгаар бүдүп турар болзун ышкаш. Ажыл-иштен келген акша-мөңгүн холга кирзин ышкаш. Кудай дээриме көрүнер ышкаш, кулбуңга айындырарлап ор мен ышкаш. Сагыш-сеткили оожум чорзун, чонум айның-сажым аралга душпас болзун ышкаш. Кудай кежии делгем болзун ышкаш. Кургускуларга дейлеп чоруур ышкаш. Арга-дагды ээлери, агайларым, кайда силер, аралаштыр келгилеңер, ажы-төлге буян-кежик, аас-кежик быжыглаңар ышкаш. Эй, ышкаш, оран-таңдым ээлери, оожургалдан хайырлаңар ышкаш. Аржаан суглар ыглары, ажы-төлге буян-кежик, аарыг-аржык чайгап турар болзун ышкаш. Кайда силер бөлденип келгилиңер, бөбек бажын арыглалгар. Каладыр ужуп келир каттыгалар, өңнүң кайыл каладыр ужуп келгер. Карганнар өңнүң кайыл, кускун саскан өңнүң кайыл, болбоңайдыр ужуп келгер. Буду чайы кожургазын, өйнек чылы эштиг, өңнү күштүг болзун, буга чылы буян-кежи делгем болзун, таравы-даа делгем өскен, Дамай чуртта берзин чонум, Дамай чуртта берзин чонум, Дамай чуртта берзин чонум, ажыл-ижи чайгаар бүтүп, амыр-шөлээн чурттазыннар. Азыраан мал делгем чорзун, ажы-төлге эмек-дөмек аралаштыр өзүп, дому-домнуг чорзун. Хай-бачыт калдавас болзун, өршээ, дымаа калдавас, оожургалдыг болзун, өршээ, аарыг-аржык, хай-бачыттар арлып четсин, өршээ, далай-даңа, суузу оожургалдыг болзун, өршээ, өрт-халап, күш-шыдал оожургалдыг болзун, өршээ, ие черим ээ көрнүп чурттазын, эжи черим сеткил-соруу күштүг болзун. Албаты чонум аразында эптиг-чоруптуг чурттазын, аас-кежии быжыг чурттазын, өршээ, ажы-төлү амыр-шөлээн өссүннер, аразында эптиг-чөптүг, угаан-медерел сайзыраңдыг улус-чону-биле харылзажып, эптиг-чөптүг чурттазыннар, өршээ. Төөгүнүң оруу-биле дөрле чүктен дилег кылдым, бурунгунуң чаңы-биле буян-кежик дилег кылдым, суму чонум сүрле күжү суларавас быжыг турзун, сүрле малдың ажы-менди, сүрле күжү улам өссүн, өршээ, Кудай, өршээ. Делегейниң хамык чону демниг, күштүг, шыдалдыг чурттазыннар, ажы-төлү амыр-менди чурттап, аас-кежиин быжыглап турзун, өршээ. Тыва чонум тыныш, күжү күш, шыдалдыг болзун, хөөмейлеп каргыраалаа, хөңнү күштүг, делегейге чалгып турар болзун, өршээ. кежик бо аразын, өрүш, инек чылда буян кежик бо аразын, ийистеп төрүттүнер ажы-төл хөй болзун, ийистеп төрүттүнер ажы-төл хөй болзун, угаан-медерел сайзыраңгай болзун. Хай-бачыт чагдавас, каргыш-чада чагдавас, күш-шыдалдыг, чонун башкарып, эвилелдээр чолдуг ажы-төлден төрүттүнзүн, өрүш.